ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أمي ألو بتبيفلون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميدو واهكاගේ صحابي بيكلكي أي سعيد بن عامر الجمحي رضي الله عنه එකලේක ෆානුගේ වාහකමි ෆැෂනි එකලේක ෆානකි ඒ වරස් ජුවාන් දුවස්වර නුවත එකලේක ෆාන් අදි බාලිගුවේ වඩා නොගන්නවා උමුරුගා එකලේක ෆානම් මි ෆෙනි වඩා ගන්නවනි වරන් අජාබ කුරණිය මන්සරේ මක්කාගේ තෙරේ මීහකු ඒනා බඳෙවිගෙන් ඒනා දමාෆා ගෙන්දා මන්සරු දෙන් ඒනාගේ ෆහතුන් කුඩකු දින්නා අදි අංහෙනුන් ඒනා දිමාලෙන් එච්චි ගෝමුන්දා මන්සරු කොම්මියකස් වරන් අජාබ කුරණිය මන්සරෙන් අදි සঈදුගේ ෆානුගේ සමාලුකන් එක්කොන් හුට්ටිජ්ජේ මි මීහකා දිමාල එමීහ දිමාලෙන් එච්චි ගෝමු මිදනි දෙන් හමයා එක්කොන් එකලේගේ ෆාන කොම්මෙසවරක ඉංගිජ්ජේ ඉංගි වඩාගෙනෙජ්ජේ මි බදුර හංගුරා මේ ෆහුගා හයියරු කුරවණු බය සහාබී බේකලුන්ගේ තෙරෙන් බය බේකලුන්ක අදි හමයා එක්කොන් ඒ හංගුරා මෑගා ලිබුණු අණියා නුවත ලිබුණු ගෙල්ලුමුගේ බදලුගා ඒගේ බදල් හිෆුමුගේ ගොතුන් කුරයිෂුන් අණියා දෙමුන් ගෙන්දියා සහාබී බේකලෙක්ක ඒ ගොතුන් එකලේගේ ෆානු දමාෆා ගෙන් ගොස් එකලේගේ ෆානු මිමිහුම් මි ගස්තු කුරි නුවත මිමිහුම් බේණුම් වී එකලේගේ ෆානු සොලීබන් අරුවා එකලේගේ ෆානු ශහීදු කොල්ල නමයිස් එකලේගේ ෆානු මෙ ෆොරතමානු වෙස් එකලේගේ ෆානු මි අදබු එමිහුන් නුවත ගතුල් කොල්ලුමුගේ කුරින් ශහීදු කොල්ලුමුගේ කුරින් එමිහුන් ගාතුගා එකලේගේ ෆානු වරන් මඩුමෑතිර කමා එක්ක වරන් මඩුමොලි කමා එක්ක මි එදෙනි එම්මෙ කමක් තිමන්නා නමාදෙක් කොල්ලන් ෆුර්සත් දෙවිදානෙතෝ දැන් එමිහුන් මස්සලේ නැතේ එකලේගේ ෆානු කෑරිගා එමිහුන් ඔත බුණුමුන් එකලේගේ ෆානු කුරවි නමාදුස් ෆෙනි වඩා ගන්නවනි මි සঈදුගේ ෆානා වරව්වෙස් මඩුමොලි කමා එක්ක වරව්වෙස් හැම හිමෙන් කමා එක්කොන් එව්වෙස් ගොතකන් අවස් අරුවාලු මෙන් නැති එව්වෙස් බිරෙන් නැති නොත කමෙන් එකලේගේ ෆානන් ඉතුරු උදගුලේ නොත බයිග්ගේ ෆරාතුන් ගෙල්ලුමෙන් අතුවේදාන කමන් එව්වෙස් බිරෙන් නුගන්න ෆදෙන් එකලේගේ ෆාන වරන් හැම හිමෙන් කමා එක්ක ෆුරිහම නමාදේ නොත දෙරකොතුගේ නමාදේ කොල්ලෙවි මන්සරු සঈදුගේ ෆානා මි ෆෙනි වඩා ගන්නවනේ ඒ නමාදු කොන් නිම්මවා ලැබුම ෆහුගා එකලේගේ ෆාන් එමීහුන්නා මුඛාතබ් මක්කාගේ ගුරයිෂුන්නා මුඛාතබ් කොෆා මි විදාලු වනි තිමන්නා නමාදු දිගු කොෆිකම වනි නම තියබෑ මීහුන් හී කොෆානේ තිමන්නා ශහීදු කොල්ලෆානේ තීනවත ගතුල් කොල්ලෆානේ තීවේ එකම බිරුන්නේ තිමන්නා ලස්කුරණීමි එකම තිමන්නගේ උගූබෑ තිමන්නේ ලස්කොල්ලුමුගේ ගොතුන් තිමන්නා නමාදු දිගු කුරී එහෙන් හී කොෆාන කම ෂේ තිමන්නා නමාද් තිමන්කලේගේ ෆාන් නමාදු කුරුකොම්මි කොල්ලි දෙන් කොම්මියකස් එමිහුන් එකලේගේ ෆාන ඉතුර ඒ සොලීබන් අරුවා එමිහුන් එකලේගේ ෆානුගේ ගුණවන්තන් එකලේගේ ෆාන් දිරිහුන්නවනෙකෝ ෆහරව ගුණවනේ නුවත එකලේගේ ෆානුගේ හෂිකොළුන් තන්තම් බුරිකුරම් ෆෙෂි දෙන් එමිහුන් මුහාතබ් කො කියමුන් දියකම නුවත එකලේගේ ෆාන බුණමුන් දියකම වණි කලේ එදේනං හේ කලේ තිහුරි තනුගා මුහම්මද් හුරෆා මානකේ රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මුහම්මද් හුරෆා කලේ කොම්මස් එහෙන් කලේගේ අහලුන්ගේ ගාතුගා මානකේ ආයිලා අමිදරින් ගාතුගා ආරාමුගා හුරුම නමස් එක්කලා ඛුබයිබ් රදියල්ලාහු අන්හු කලේගේ ෆාන මිෆද අනියා කුරේවි ශහීදු කොල්ලෙවෙනීමි ඛුබයිබ් රදියල්ලාහු අන්හු මි විදාලුවනි අල්ලාහ් ගන්දී බුණමේ තිමන්නේ නේදමේ තිමන්න ගේගා තිමන්නගේ අහලුන්නා තිමන්නගේ අබිදරින් ගාතුගා ආරාමුගා ඔයෆා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ හෂිකොලන් එම්මෙ කට්ටෙක්ගේ මින්වරස් එරේක තිමන්නේ නේදෙමෙ මීවස් අජාබ කුරණි වාහක කොලේ සঈදුගේ ෆාඩ අඩුවි වඩා ගන්නෙවි දැන් කොම්මියකස් ඛුබයිබ් රදියල්ලාහු අන්හු ඒ තනුගා හොරේ එකලේගේ ෆාන අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දුආ කරවණි එමිහුන්නන් ඒගේ උගූ බැන්වත එමිහුන්නන් ඒගේ බදල් දෙව්වම එදි දුවා කුරා හාදුගා එකලේගේ ෆානු ශහීද වඩාගෙන දනි කොම්මියකස් වරන් අජාබ කුරණිය මන්සරේ සঈදුගේ ෆානම් ෆෙනි වඩා ගති එකලේගේ ෆාන් අනික්කා වර තුප්පුළු ඉරු නුවත එකලේගේ ෆාන් බාලි වූ මා හමය අදි මා දුවස්ත කෙන්නේ නමයිස් එකලේගේ ෆානම් මි මන්සරා මෙදුගා විස්නි වඩා ගන්නවනි එකලේගේ ෆාන් අවහාර ෆුළු ලප්පවෑරුවෙස් එක්කල මන්සරු එකලේගේ ෆානම් එබ ෆෙනි වඩා ගන්නවා ඛුබයිබ් රදියල්ලාහු අන්හු වරන් හැම හිමෙන් කමා එක්ක කොල්ලෙවි නමාදා එකලේගේ ෆාන එව්වස් බිරුෆුලෙන් නොගෙන්නේවි කමා
adi hamaya ekko waran hama himen kama ekkon emihunna mukhatab kurbi manzaru hagigatuga mihako mara kurimatila kama waninama emihen uleni birun ei tobi gotun ganna bire namas mi manzaru taka meduga visni wadagen Saeed Ghaffan Islam wani kommekas Islam mafahuga den ekale Ghaffan mi hijura korwani Nabiya sallallahu alaihi wasallam ge ariha hijura korabuma ekkon ekale Ghaffan ekuga den etan hangurama egga ekale Ghaffan bæveri wadagennavi Khaybar hangurama adi den huriha hangurama eggas waran hiwagi kama ekko bæveri wadagennavi sahabi bekalen ei Saeed Ghaffan ki kommekas ekale Ghaffan naki mige kurin isnengevi bekalekkamuga wumun waran rangalan isnengevi ehen sahabi bekalum wes ebe ekale Ghaffan waran rangalan engi wadagannawa ekale Ghaffan naki konfada akhlaqige bekalekkan waran rangalan engi wadagannawa den tibbevi sahabi bekalum wes egotun Abu Bakr as-Siddiq adi Umar Ghaffan radiyallahu anhum fada bekalunna waran rangalan engi wadagannawa Saeed Ghaffan ki waran teduweri amanateri waran hiwagi waran murali sahabi bekalekka egotun Nabiya sallallahu alaihi wasallam duniyem waki wadagatuma fahuga Abu Bakr as-Siddiq wa adi Umar radiyallahu anhuma edebe kalun navves waran ogateri waran gab bekale gotuga wegendiya Saeed Ghaffan egotun siratun ekale Ghaffan ge wahakein faha koreifa wa gotuga Umar radiyallahu anhu khalifa kama wadagatumun nota khalifa yakan ekale Ghaffan muslimuge khalifa yak ve wadagatumun waran aguhuri nasehettake Saeed Ghaffan Umar Ghaffan debbi Allah subhanahu wa ta'ala birweti adi Allah ta'ala ge haggu ada kurumuga mane ki dini kankama farwa teriuma dini haggu ada kurumuga mihek Qur'an malamataka nuwata mihek kiyafan ebbes ecchaka nubeluma Umar Ghaffan Saeed Ghaffan nasehe tere wadagennevi egotun mi nasehatuge terega Umar Ghaffan den suwal korabwani ehem bima timan kale Ghaffan beenum fulwe eba kale Ghaffan mane ke Saeed Ghaffan kamen hawal korabuma himsaki ei miharu Syria gawa avashe nuwata rashaka kiyaname miharu es himsuge amirege gotuga timan kale Ghaffan beenum weye eba Saeed Ghaffan hamajessuma den Saeed Ghaffan vidalu je nuneke ti timan kale Ghaffan ada kure warabren bodu zimmaeke ti warab bodu zimmaeke timan kale Ghaffan birweti wame names Umar Ghaffan vidaluwi ti emme bekalunta timan kale Ghaffan mi magamak genewuma fahuga den beenum wani he duraddan timan kale Ghaffan mitaga behettuma ehen hama hilawiyakan vediya nudename den ye fahuga ekale Ghaffan hama jessewuma fahuga Saeed Ghaffan Umar Ghaffan bolamba ekale Ghaffan wadagatumuge kurin Umar Ghaffan vidaluwani ehem bima kale Ghaffan waki minwarege musare timan kale Ghaffan kandaluwaname namay Saeed Ghaffan vidaluwani nuneke timannage appuluga ebote nota timan kale Ghaffan ge milkiyatuge ebohotte miyani minwaraka faasa ehme ebbes iturakan ebbes ecche beenumen nuwe wara fudigen nati wanna mi uleni timannage ambidarinnawe seeda kurave ehme ebbes iturakan ebbes ecche ge hajate timan kale Ghaffan ge nete ehem vidaluma fahuga Saeed Ghaffan fora wada gannawani himsa namois anikkaves duwas kole fahum himsuge bay mihunge tereng ege tereng bayaku mi annani nabi Umar Ghaffan ge ariha ei Umar Ghaffan war rangala danna teduri amanatteri befulun take e befulun kaatuga Umar Ghaffan mi suwal kurawani timan kale Ghaffan nikan genesdi balashe himsuge ahuluweringe terenota himsuga diriule mihunge tereng faqirunge liste faqirunna ki kobakan emi bayan koddenota emihunge liste timan kale Ghaffan nikan genesdi balashe den ebe kalunta ebure wadagen himsuga ule faqirunge liste tayyar kuruma fawga Umar Ghaffan e arwani den Umar Ghaffan faharaku mihe genan ballawala wani komme mihe genan ballawale umma fawga e kom bayetto suwal kurawum gos egen timwana nota hatarone kuri mihe genamuga mi fennani Saeed minan feni wada gannawani feni wada gatum suwal kurawwa mi kon Saeeden den ebe kalum vidalo je Saeed bin Amir al-Jumahi ekale Ghaffan ge furihama namfulu vidalo mun anikka Umar Ghaffan warbodan ajab wadagen anikka suwal kurawani tieba mihunge amiru etana e himsa kandayli fahuri amiru ei fagiren he ebe kalum vidalu wani ade
den umar gefan ewagutuga kiriti korew ma fahuga faasage minware nuata faasage bodu minwaren ekalege faana mi hawal korew mattaka ebe kalun nan hawal korawwani den ebe kalun wadagen e faasage adadu Said gefan erumun Said gefan war boda kambodo wadagen Said gefan ajab wadagen furatamanum wes ekalege fan vidalu ekam wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mifadan bunuman alugan menge islam dinuge aso mi onnani mihe maru wejjekam waninama nuata bodu musibate kurimati wejjekam waninama egotun anikkawe sekkal bekalun ajab wadagen suwal korawwafi e Said gefan kinetto evi anikka muslimunge khalifa umar gefan avhar fulu vitoy Said gefan vidalu wejje nuneke evaram bodu kamekevi anikkawe suwal korejje muslimunna war bodu musibataka kurimati vihe Said gefan vidalu wejje nuneke everes bodu kamekevi timan kalege faanuge gaata duniye atu wejje timan kalege faanuge akhiren ukhrawi hayan halakko fasada kollu mattaka maaneki kowa maaneki timan kalege faanuge gaata duniyevi gotun wata duniyege mudatakagen duniyege mudatan atu wejje timan kalege faanuge ukhrawi hayatuge den koreven huri kantattan ekantattan neti diu manwata ekantatta madu edane kama ekalege fan bellevi mi faasaya hedi em ekalege fan egen evves minware nunangawa faqirunna bassawalevi adihama ekko umar gefan ekkala kurin suwalu kurevviruga ei kihinetto ekalege fanaki faqir ekkan suwalu kurevviruga ebe kalun ege tafsil gotuga vidalu ekamavve Said gefanuge gekoluga evves minwarakan alifan kole rokon nula etan eta duwahe faitu egen deye ehmai baingi gende Said gefan uluvvi hagigatuga kiriya hajevves fuddale waran nunka hagigatuga adihama ekon ekalege fanuge milkiyatuga wa huriha mudataken Allah hattaka heda kollevika egen evves minware beenu nukorawwakan mi himsuge amirakan hunnevi sahiba ewagutuga Said gefan den komyakas mikantatta mihem wegen diuma fahuga anikkaves duwastake fahun umar gefan mifaharu daturu kurawwafi himsa algumena ingegen dan umar gefana kiwes ekalege fanuge verikamuga wara furihamen e zimmatan ada korevvi bekale ekalege fanu vidalu basfulutawge terega waridugen asfave rashu berun mihakan neengi naam sufige teren bakattege hisabu es bandu havege maru ejjekam waninama timan kalege fan biruweti wada ganno me Allah subhanahu wa taala ge hazratuga ekalange darubaruga ekama jawabdari wanje hedanati eha wes taqwa vere bekalen umar ge fanaki den umar ge fan ekotum bellevi kihinetto kantatta dani huriha muslimunge hajattan ekalege fan amilla fulobves bellevi ekotum umar ge fan mi daturu korawani mifaru himsa wadagen etanuge ahulweringe gaatuga suwal ko mi haddawani kihinetto kantatta dani e bekalun nota e rashan hawal kure furi amiru rangala kantatta balato zimmatan ada kure to mi huriha suwale kure viru ekalege faanange wadagene ja hataru kamegge shakwa Said ge faana behe gotun atuwech warugade hataru shakwa komme shakwa ekives den jehigen anna shakwa e furatam kuri shakwa evren bodu warugada komyakas umar ge faana waraboda kambodo wadagene adi Allah dua kurawwafi ekalege faana enge wada gannawa gotuga Said ge faanaki wara teduweri amanateri bekale ehem kamun ekkala suwal taka jawabdari kuru mattaka Said ge faan genevi e suwal taka gos jawabe devwafi kama waninama ekama meduga nuba visnumek Said ge faana meduga umar ge faanuge hippuluga ofedi dane tiwe ekama biruweti wadagen Allah dua kurawani ekam ben nudinuma den komyakas majlisan hazir korevijje Said ge faan adi ekkala shakwa kura mihunge nota emihun tabves hazir koravich furatama shakwa eke kobata emihun furatama shakwa mi kurani aharmen gaata Said ge faan enwen nukume duwalu wejjuma dande menuwi mane ki iru ara menduru munne Said ge faan nukume wada gannawani khidumai kuran komyakas mi kivegen wa kametto suwalu dannawani mi Said ge faan vidalu jeme fortamanum ves timan kalege faanen aslu nedeme
tikamuge wahaka ti ki vegenkan mihaka kiyadeka namayes aharmenge khalifa sual korevima den jeheni ege jawab kiyaden Said gefan vidaluwani timan kale gefanuge ahlunge mane ki ambi evves gotakan hidumek qur'an aimban hidumek qur'an evves mihen nete adi umurum war duwaswi miheke ehmi ma timanna hendunuma fawga mane ki fatis namaz koggen as geega heduntaka echi dove kakka ehuriha kame kuruma fahuga den timanne wagutu wani menduru wime eyye sawbaki timanne nukumeve komme gotevvies e haggu ambidaringe haggu ada koren jebe kommes mihe ehmi ma Said gefan ekan kuruma fahuga hagigatuga ekale gefan nukume wada gannawan Umar gefan e jawab qabul korevvi waran ufaye wada gannawe den anikkaves devana shakwa yake kobato emihun kariga sida e shakwa yake kobato suwal korewum emihun mibunani Said gefan ki regaluge wagutuga evves mihaka jawabdariwa bekalen nune regaluge wagutum den hisabun evves khabare dabare nuwe Said gefan ei kenewa kametto Said gefanuge gatuga suwal korewum Said gefan vidaluwani tives hagigatuga timankale gefan evves mihe gatuga tige sabab bunedeka beenu men nuwe namayes anikkaves khalifa mikama behegotun suwal korevima timanna e jawabdari wanje hene komme gotevvis timanna duwaluge wagutaki timanna miistakunnan emihunge haggutan ada kodde wagutek kamuge timanna wani hadaf adi regandumun timanna heda korani ei Allahu alukan kormuge ehem bime timanna e wagutuga evves miha kan nufeni nuata mihunge khidmatuga uleta nufennani egadiga Umar gefan waran ufa korabba fi devana jawaba deetere guys den timmana shakwa ki kobato sual korewum emiyu mi bonani mi Said gaharmenge amir himsuge amir mikadege faane nukum wade nugannawe mi mahegge mas ekko faaytu wegen daru ade duwahen ekalege fan evves gotaka timammenna nufenna emmas nimer abudes ade komme mahegges edduwas evves gotaka nufeni da duwa anikka suwal mi suwal ge jawab ga Said gefan mi dalu wani e amirul mu'minin Umar gefane timankale gefanu turukurawwane emme feerame ke oti emvima e feeram baave nota daave e hadi wumun timanna eti dowuma fahoga eti hikende madu korani ehmima ekantattawga olen hadagen eddos daniye faaytuwege komme ka salgon men handanuga bahattam wane hagigatuga sahabi bekalonnaki ebek bekalonnaki emme boda saaftahiru kama lobi kor bekalun adi evves halategga mige ma miwahakega maane ennun ekalege faanaki saaftahiru kama lobi korabwa bekalen nuune namayes ekalege faanu vidalu gotuga ekalege faanu e hedunta dowuma fahuga ekalege faanu eiye asdu hagigatuga evves gotakan ekalege faanu feni wada nugannawa sawbaki e mahegge e kiya edduwas den Umar ge faanu anikkaves wara ufaqful korabwa den emme fahu shakwa yake kobato suwal korabwa suwal korevum emihum mi hatarwana shakwa ga mibamihum mi bonani aharmenge amir Said gefan ade abadu ekale gefan miistakunge khidmatu ga anwata ekale gefan ulubwairu ekale gefan kulliya hefulu neteyogevve ekale gefan hefulu neteyogevve ebbe aharmennan ekale gefan ki wara boda bali befule gotuge fennane den Said gefan vidalu wejje tikan hagigatu ga wa sawbaki kale gefan enge wada gannawane timan kale gefan islamge kurin Khubayb radiyallahu anhu ekalege fan shahidu kollewunu wahak timan kalege fan eduhuga etanegga huriruga timan kalege fan fenum manzareke ehmima timan kalege fan handanan annaniye ekalege fan shahidu kollewunu manzaru ekamuge hitama timan kalege fan koreveniye eduhuga ekalege fan efada gotaka shahidu kollewuniru timan kalege fan evves gotakan ehiteri nuwevuni tiwe evves minwarakan nasru nudevuni tiwe ekama kambodo wadagen timan kalege fan wa gotake ei timan kalege fan wa gotake ei Said gefan lobi fuluwa minwaru ekalege fanuge akhundeke kommekas mi hataru kantattawge jawab wara furihame devvumun Umar gefan ekalege fan wara bodan ufa koreb ekalege fan ufa ful korabwa Allah subhanahu wa taala dua dennevi Allah subhanahu wa ta'ala hamdu korave kalege fan kommekas mi hagigatuga Said gefan Islam deenattaka adi ekalege fan iman kammatiga hunne viru ekalege fan Islam deena korevvi khidmetta egotun algon men khulasa ko balala fikama wani nama
ekaleege faanaki ei iman terikam warugada bekalekkan ingegendane adi hamaya kon ekaleege faan islami wadagati wara funko visnawale boma foga ekaleege faanan islam deenuge hagigi fonikan iman terikamuge hagigi fonikan inge wadagen ekaleege faan islami wadagati adi hamaya ko ekaleege faanaki deenuga sabitwa bekalekkam ves adi hama ehem be bekalun nakives emme fortam isnenge be bekalun naki wara furi hama sabitwe bekalun takekkan algon menna ingi gendane ege emme fortam misal ingi ge midiyei khubayb radiyallahu an ekaleege faanuge hashikolum ekaleege faanuge gunawanta burikuremun diyarues ekaleege faanu islam deen matiga sabitwe wadagen hunnevi den hama yakun algon menna eba ingi gende zuhudu verika zuhudu veri kamaki ei sahabi bekalunge kibaga algonne war boda fenigin da kame ei duniyavi evves ecche nota duniyavi evves mudalen em e beenun kureven oin emme madu minwara beenun kurawwagen ebe bekalun uluvvi nabiya sallallahu alaihi wasallam ge irshadegga miwani tiba duniyega washe daturuveri effade daturuveri ki ko baat abudes daturuveriyen ena dature kurumuge kurin e datura beenun wane emme madu minwaruge kottu abudes ena nagani fera ma hen huri ha ecchivis egota daturu veriyegge taneke mi duniyeki hagigi diriulumaki ei ukhrawi hayakkan algon menna sahabi bekalun daskod devvi den hama yakko ebe kalunnaki allah subhanahu wa taala ge haggu war furihamen ada korbe bekalek adi komme bayakavves ebe e bayakan ada korenje haggu furihamen ada korbe bekalun takekkan algon menna igigende duayaki allah subhanahu wa taala algon mennan he amal kurumuge tawfiq libi adi mi bebe kalunge wahakatakun algon mennan he amal kurumuge tawfiq allah subhanahu wa taala mi markoddevun wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik dengoti miyaduge suwal